Pues bien, vamos a crear una base de datos utilizando códigos dentro de la consola de SQL Server. Para esto necesitamos tener listo nuestro modelo conceptual o modelo lógico y tener lista una nueva consulta para empezar a escribir el código. Una vez con esto listo, empezaremos a crear nuestra base de datos mediante códigos. Para esto utilizamos el comando create seguidamente de database y el nombre de nuestra base de datos, que en este caso va a ser distribuidora. Luego escribiremos use distribuidora para poder utilizar nuestra base de datos, y ahora a continuación empezaremos a crear las tablas. Para esto vamos a crear distinciones entre cada una de ellas, escribiendo dos guiones seguidos y el nombre de y un comentario. Esto nos permite que el comentario no se ejecute cuando ejecutemos el código, pero sí podemos seguir creando la tabla. Ahora utilizamos el mismo comando de create, pero esta vez con table y con el nombre de nuestra primera tabla, que va a ser cliente de acuerdo a nuestro modelo lógico. Abrimos dos paréntesis y ahora empezaremos a crear los atributos de esta tabla. Empezaremos con el primero, que es cédula de identidad. Entonces escribiremos c-cliente y escribimos el tipo de dato, que en este caso es int. Le ponemos una coma para poder separarlo del resto de atributos y continuamos con el resto. Ahora será nombre cliente, por lo que escribiremos nombre, cliente y el tipo de dato. En este caso es un varchar, por lo cual escribimos varchar, abrimos paréntesis y escribimos la cantidad de caracteres que va a aceptar este atributo. En este caso serán 50. Escribimos la coma y continuamos. Ahora el apellido, en el cual seguiremos el mismo procedimiento del atributo nombre. Y ahora seguiremos con el último, que es la fecha de nacimiento del cliente. Este dato es una fecha, por lo cual escribimos simplemente date. Ahora vamos a establecer la clave principal de esta tabla. Para ello escribiremos el comando constraint seguidamente de pk, lo cual es utilizado para simbolizar la primary key, seguido de cc, puesto que es la clave cliente. Escribimos primary key, abrimos paréntesis y escribimos el nombre del atributo que queremos que sea nuestra primary key. En este caso es c-cliente, por lo cual escribiremos c-cliente y terminaríamos esta tabla. Ahora, para realizar el resto de tablas seguiríamos el mismo procedimiento, por lo cual ahora seguiremos con la tabla proveedor.
Ahora escribimos la clave primaria, que en este caso será primary key, por lo cual ponemos pk bajo y la abreviatura de nuestra tabla, que en este caso vamos a hacer la cp para hacer referencia a código del proveedor. Escribimos root proveedor luego de primary key y estamos listos. Ahora, para hacer nuestra clave foránea, vamos a crear otro atributo que en este caso se va a llamar cliente1 y va a tener el tipo de dato int, puesto que va a estar relacionado con c-cliente de nuestra tabla anterior. Para esto utilizamos el comando constraint fk para simbolizar la foreign key. Luego ponemos f y pondremos algo relacionado a nuestro tabla anterior para poder tener mejor organización de nuestras keys. Ahora escribimos el comando foreign key seguidamente de el atributo el cual va a ser el foreign key en nuestra tabla, el cual será en este caso cliente1. Y ahora seguidamente escribiremos el comando reference para hacer referencia a la tabla anterior, la cual en este caso será cliente. Y con esto tendríamos lista nuestra foreign key. Para el caso de la siguiente tabla, que sería tabla producto, como es una tabla muy similar a la que acabamos de hacer, seguimos el mismo procedimiento sin ningún inconveniente. Por lo cual escribiremos cada uno de nuestros atributos y también estableceremos cuál es la clave principal y también cuál es la foreign key, que en este caso será la foreign key para hacer referencia al proveedor. Una vez lista esta tabla, ahora como vemos que tenemos una relación de muchos a muchos entre la tabla cliente y proveedor, procederemos a crear la tabla de esta relación. Por lo cual escribiremos cliente, proveedor para identificar la tabla. Ahora crearemos de la misma manera que el resto, utilizando el comando create, seguidamente de table y seguidamente del nombre de la tabla, que en este caso será ClieProf, para poder identificar que es la tabla de la relación. Es importante resaltar que el guión no se lo reconoce como el nombre de la tabla, por lo cual es importante ponerlo como guión bajo. Ahora crearemos dos atributos que nos servirán para posteriormente transformarlos en las claves foráneas de cada uno de las tablas principales, que en este caso serán la tabla cliente y la tabla proveedor. Creamos un atributo llamado rootProveedor2 que sería de tipo int, y crearemos otro que será cliente2 para poder identificar que es otra clave foránea de igual manera de la tabla cliente. Ahora seguiremos el mismo proceso que hemos seguido con las tablas anteriores para poder transformarlas a claves foráneas, por lo cual escribimos constraint fk-,
FC1 o 2, que en este caso pondremos 2 para poder identificar que es la segunda clave foránea de cliente, seguidamente de foreign key. A continuación de esto escribiremos referencias y el nombre de la tabla que estamos referenciando, que en este caso es clientes. Continuando, seguiremos haciendo el mismo proceso para el siguiente atributo, que en este caso será RUC proveedor 2, para poder hacer referencia a la tabla proveedor y así establecer la relación entre las dos tablas. Como ya tenemos listo nuestro código, ahora procedemos a correrlo, por lo cual hacemos clic en ejecutar. Vemos que nos da un error puesto que no hemos creado la database ni tampoco lo hemos puesto en uso, por lo cual solo subrayaremos primero database, create database distribuidora, y lo ejecutamos. Como podemos ver, cumple el comando. Luego ejecutamos el resto y vemos que ya se ejecuta completamente. Ahora sí nos vamos a la carpeta de base de datos. Podemos ver que ya están creadas las tablas, están creadas cada una de las claves en cada una de las tablas que acabamos de crear, y eso concluye esta creación de la base de datos mediante el uso de comandos en SQL Server. Gracias.